iki civugo cuno munsi kitubwira uburongozi bwiza, umurongozi yitangira abarongoye. Uburorero dufise ni bwinshi cyane, ariko natwe tumenye yuko turi ku rugendo, kandi urugendo turugendamwo turi kumwe n'indongozi zacu. Imana ico yavuze ntigisubira inyuma uko bigenda kose, vyanka bikunda. Base ni barati babaho batabaho, Uburundi Imana yavuze ko ari igihugu c'amata n'ubuki, ayo mata n'ubuki ategerezwa kubaho. Uwo muntu yihuta, ari abantu bihuta burya. Bene Israeli bajabutse barahabonye n'amaso yabo, mugabiranka kubera avuze goya ngo hari ibigatanye. Hari n'abandi rero bumva ku gihugu c'amata n'ubuki bagaca bibaza ko ari kwiyicarira barya banywa. Ninde yakubwiye ko Imana iguha ivyagusa? Imana irakubwira iti genda nk'ibijya, mugabo utegerezwa kubikorera. Na Yosuwa ariko arajana na bene Israeli, Imana ntiyavuze ngo inzira iroroshe. Nico gituma mugabishije genda ntugire ubwoba, nzoba ndi kumwe nawe. Imana aragenda abwira iki sezeranye, hazi iki ntuzugira ubwoba na bumwe, wepfa kuyemera gusa, ugire n'umutima wo kwihangana, uzobishikira. Ayo mata n'ubuki twataguye kubibona kuva rutaguye kurima, none kwashi ntiyagiye. None mwari muza amata no kuvuga iki, ubuki no kuvuga iki? Bene Israeli Imana yabwiye ati ndabajanye mu gihugu c'amata n'ubuki, kimeze neza, kirimo amazi, mugabo ntiyavuze ngo muzoshika murya mwicaye. Kuko n'Imana iravuga iti nimwamara gushikayo, nimwamara kurima mukimbura, ibigega bikuzura, nimwamara kubaka amazu meza meza, nimwe ibitungwa vyanyu bito bito, nimwamara korora ibitungwa vyanyu bito bito, n'ibitungwa byanyu binini binini bikarondoka, muze muheze murye muhage, mugabo ntimwibagire Imana. Yavuze ngo muzosanga vyose bihari, yavuze ngo muzosanga vyeze. Nimwamara ntiyavuze ngo muzosanga amazu yuzuye, muzosanga indya zeze, muzosanga ibitungwa vyarondotse. Oya, nimwamara gushikayo mugatangura mukarima mukimbura, ibitungwa vyanyu bikarondoka, mukaronka amahera ku mufuko yo kubaka amazu. Wo kubaka inzu utagira amahera? Nikweke tubaru uti umuntu wose wese ufungura umufuko uronka amahera. Nitwamara kuronka amahera tukubaka amazu meza meza, tuze twibuka Imana yadukuye, tuze twibuka Imana yadukuye. Nico gitwa no muri uru rugendo dutegereza kugenda turi kumwe n'Imana, tugume twumva ko turi kumwe n'Imana. Hajya n'Imana izikavuga iti ngiki cya gihugu c'isezerano gisa gutya. Murabona imbona kazoza twayigize turagira n'inzira tuzoca mugira dushikemwo, mugabo mutahe n'uyu udufise. None nkobo mwosigura ibi bintu ugwaruka gwataguye kwimba ubutare, none ntibwari buhari. Imana zirakubwira ngo haramukiwiki, haramukiwiki, haramukiwiki. Nkuba Imana iri kwirategura urugwaruka rushasha, muga Imana ubu naho civuga iti tegura urugwaruka uruvyaro rushasha kugira ngo mugende muri urwo rugendo. Rero jewe ndafise ukwizera yuko Imana yamaze kuducira ibarabara ryiza kandi tuzoshika amahoro. Mugabo birashoboka ko tutoshikayo ari twe twiyononeye, birashoboka twiyononeye, birashoboka. Aha twame tugavye tuhagabire, twamaze kuhabona. Uri mu nzira uri kuragenda, ibitsitaza ni vyinshi, indongozi ibitsitaza muzohura ni vyinshi, kubera twese Abarundi twemeye yuko turi umwe imbere y'Imana, icikora icitubohanya twese tukabumwe. Erega Imana niye twungira ubumwe, nta buhinga bwa Neva buriho. Batangarira igihugu c'Uburundi vyerekana ko Imana ibirimwo. Nico gituma ikiciza tutokirekura, kuko nico kizotuma tubandanya urugendo igihugu gitera imbere. Amata azarimwo, ubuki burimwo, tumaze guhonja. Rero dukore kugira ngo bigwire n'abandi baze kubiryako, baza bavuga bati ca gihugu c'amata n'ubuki twakibonye ko ari ico.
so kwa